Sim le mal a um ka sopite, na dam cheh diu ka tahsan in, kei jong ka dam jing nai. Ahile tuni kho in jong, Lhanmol in mun a kinei kiti kichat umtah thusim khat ana ngaikhom kit tau hite. Ka chennau khosung jong in ahung tam phat in, in mun ong aum tapon. Khosung vaipo hon Lhanmol thah agon phat uvin, Lhanmol luipa a cheng nom aum le tin, khosung mi in mun neo a cheng hon chenna dia adei leu akhel thei u ahi ati phat un, keihon jong ka in mun u khel ding kati tauvin, khosung vaipo ho phalna jal in Lhanmol luipa a cheng din in thum tabang kahung um tauve. Lhanmol luipa a chen ding kati tah jeh un, khosunga houbung lhacha hon Pathen angsungin suhthengna anei un, keihon jong in kahin sa pan tauvin, lhakhat lhani jou in ka insah u jong ka jou tauvin, keiho jong kahung kichon lut tauve. Ka chen lut til un imacha thu aum pon. Phat hung sot jep jep phat in, ka in mun uvin thil ui gim nam khat kahin ja pan tauvin ahi. Kei jong jan khat hi ka imut thei lou jeh in, ka mobile phone in games ka kichem in ahile, ka lupna noi laitah in mi khat husan gin kahin jan. Abang kom le ka gena bang ahung kijut jin. Husa gin bou ka jah jeh in iman ka gel pon. Hiti chun nomtah in game ka kap kap tan ahile, ka window olchan ahung kihong in, leidi eihung kithe khum jin. Pam langa pat hung kithe lut ahi jeh in, kei jong ka kithou toh in ka ve tan ahile, mi khat in ka in maite in lam ajot chu mangjam in ka mun. Ken jong ka in maite kholai lenga cheuva hung kile bep u hinte katin, donsen jong ka nei pon. Insung chu ka le lut kit tai. Hiti chun tijat thim tah in ka um tan ahile, light ahung thin. Khothim lah a chun ka hung kimai jin, ka lupna chunga ka mobile phone chu vah ding katin ka mai le le tan ahile, ka lupna chunga mi khat vot deh duh a ana lup chu ka hin mai kha tai. Chuphat in gangchel in ka mobile phone chu ka mai doh in light ka vah a, lupna chung chu ka kho le, mi khat kithou doh a, kot lang jona ache chu mangjap in ka mun. Kei jong ka ki ahung chan. Ka kichat lheh vangin ol ol in kot lang chu ka nai phei in, ka vet le kot jong akihong deh kit pon. Ipi jong hiding hia katin, lungkicha tah in ka um tai. Ka mit ka chin a, ka imut phot phot le, in tingjang a kona mi khat in lunghang tah a mit tol the tho a eihin vet ji chu ka mu jin. Ka mit ka ha a light ka kho ji le aum kit ji pon. Chuni jan chun imu louvin, tijat tah in ka khovah lo tai. Jingkho jong ahung vah tan. Hiti chun, jana ka thilto jouse ka in kate komin ka seiyin ahile, atahsan pouvin, na mitlha a lang hi bouvinte tin, eidonbut bep seu tauve. Chutia ka inkoten asei phat uvin, imacha sei louvin ka um kit tai. Ahinla, jan ahung hi ding chu kikhoto nan ka dim pan tai. Nikho ache chen, jan ahung hi kit tai. Nilhah an neh jou in, common room sungin TV ka veuvin ahile, ka nu le ka pa room in husa gin khat ka hin jauvin, ka pan ka ven ahile, mihem athisa ho nam khat ajan. Ipi jong hiti namset ham tia ahin sei phat in, ka inkouvin ka ga veuvin ahile, mihem athisa amun nam gim khat ka jauvin, anamset val jeh in, ka bonun koima room sunga um thei louvin, pam langin ka hung doh tauvin ahile, ka naopan ka leitol laitah uva mi khat adin a, ahin vet chu amu tan. Chuphat in aman jong, "Thilha kamu e, thilha kamu e," tin ahin sam jing tan ahile, khut khat in tijat nan eihin phauvin, insunga lut ding kahung kichu tho tauve. Ahinlah kapan, kanaopa thilmun laitah chu moltum khat in ajep lele tai. Chuphat in thilha jong mang japjap in, mun dang jon louvin, ka insung lang u chu ajon phei in, kagehna room sungin alut kit tai. Ka room sunga alut phat in, kei jong kagehna room sunga geh ding kati aja tan. Alangkhat a ka inkoten kei room sunga alut chu amu pouvin, kei bou in kamu ahi jeh in, tijatna sangtah kanei tai. Hiti chun kapan jong ima ti taponte, lhadam hi um mong ahin, imut ding ngaito tau hite, ahin ti phat in, ka inkote jouse a room cheh u akijot un, a imu gam tauvin ahi. Hinlah, kei vang, ka room sunga lhadam lut ahi jeh in, common room in kageh den tai. Jan sot nung in, kei jong khut khat in kahung kingkhang in ahile, kakom kavel kavet lele le, ka room kot laitah a, mi khat tahsa mun dehduh a dinga eihin vet chu kamu kit tan. Kei jong kati aja val in, pon kakikhu khum a, guhthim a pon ningsih khat a kavet le, pasal khat ka insung uvin avah lelen, abang kum le bangin akal jin, abungbun ahung kumsuh jin. Kakithin lih pai ding phat in, kahung pengdoh tan ahile, lhadam jong amangin, ka inkoten kapen gin ahin jah phat un, ahung kithoudoh uvin, kathilto kasei le amaho jong atijauvin, katahsa jouse kithing ahi phat in, kanun eikolchah kheh in, ima ti tapon nate eitin, eisuh lungmong got vangin, kathilto chu tijat umtah ahi phat in, katahsa chu akithing thing jeng tai. Mi khat mun dehduh a, insunga avale a, abungbu pouva banga akal ji chu kasei tan ahile, kapan jong, jingkho hung vah teng, ipi momong ham khosung vaipo ho kidong nante tin, chuche ni jan in jong imu louvin kakhovah kit tauve. Ajing jingkah in kapan khosung vaipo ho kom in kathilto dan u asei tan ahile, haosapun, nangho in dona khu pasal khat meithal a kikap lih, kivui kha hile akilom e, ahin ti tai. Chuphat in haosa ho toh ka in mun u chu kavet leu, kei gehna room a kalupna noi chetna kivui ahi chu kahin hedoh tauve. Thise ahi jeh a, akivuina chu adalhah jou lou ahi haosa hon eiseipeh tauve. Ken jong ka room kakhel in, hijongle thise kivuina ahitah jeh in, tijatah in kakhosa lo tauve. Tuni kho a dia thusim isei u chu hichan hin akichai kit tai. Thusim ngai jouse naboncha chung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Thusim aban ana ngah kit tau hite.